Tere tulemast kõikidele. Täna on siis, ma esiteks jälle, ma olen siin iga, see on kolmas näitse päev. Erinev kunstnik, uus arutelu, et ma lühidalt räägin jälle sellest hästi, sest ma näen, et see publik nii iga päev muutub, et siis ma jälle hästi lühidalt viitan, kuidas see näituse formaat võibolla on üles ehitatud. Mina olen Sten Oevan, see näitse kuraator. AQS Art Shocki Biennaal on kõik teised Art Shocki Biennaal selles mõttes, et iga päev on kunstniku teose esitlus ja selle kunstniku kohta on siis erinevad autorid kirjutanud teksti. Et siin näitsel on 8 kunstniku ja 9 kirjutajat. Täna esitame siis Kärtpojaväe teost. Kärt ise täna laval ei tule. Meil on erinevad nii-öelda need vestlusformaadid, kus me arutame nii-öelda mõnivad kunstnikuga otseselt mingit teemast või siis mingit temaatilisi pigem vaateid paneme sellise rahvusluse ja muu perspektiivist. Ja mis ma juba lühidatusin ära, et see kordne Art Shocki Biennaal keskendub peamiselt siis sellise identiteedi poliitilisele aspektile, kuidas võib-olla rahvusliku identiteeti konstrueeritakse, kuidas rõivad ja muud sellega on siis seotud. Kärdi töö on siis see kolmas töö, mis on nurgas, on see riide huuperripu. Kärt on kunstnik, kes teeleb peamiselt siis tehnoloogilis või tehnoloogia sellise moekunsti ühendamisega, sümbioosiga, peamiselt tarkede tekstiilidega. Ta õpetab Eesti Kunstiakadeemias, tal on doktorikraad, mis on päris arvunen kunstniku kohta, ma arvan. Ja ta töö nime ma välja ei suuda öelda, see on lihtsalt geokoordinaatid, et te vaadake ise, kuhu need teid viivad ilmselt. Ja täna ma olen siis kutsunud siia vestlema Gustav Kalm. Üks näitusele osaleb ka kirjutaja, kes on ka antropoloog. Ta õpib ja õpetab ise New Yorkis Columbia ülikoolis. Piret Puppart, Eesti Kunstiakadeemia mõjuosaline juhataja, Vaksmontri Montoni peadsainer. Ja Anne Vettik, kes on samuti näitsusele kirjutaja, hariduselt kunstiteadlane, üks Eesti, ma arvan, produktiivsemaid kunsti ja sellised kunstikriitikud, kes tõesti kirjutab palju ja moekriitikat. Et kui ma näitsin töö kokku, et moekriitikud on päris raske Eestis leida, et ma arvan, Anne on üks neist. Ja ma annangi selle võib-olla mikrofoni teile, et kasutan mikrofoni, sest see heli on siin üsna kehv ja kajab, et see mikrofon vähemalt päästab päris palju, et üritame niimoodi, et annan mikrofoni käest kätte. Vabandust, ma ütlen ühtes veel, et kui teos pandi välja seal selles vitriinis, siis ma soovitan kõikidele minna pärast ka rõdule teha ringi, et meil on need teksti, mis on nende teoste kohta kirjutatud, on kõik seal üleval selle rõdu nii-öelda peal installeeritud. Ja sealt rõdult avaneb ka teistsugune perspektiivsele näitusele, ruumile ja nendele mitmele teostele, et ma tõesti soovitan selle teha. Ja see sissepääs on seal see väike vasakult poolt minu poolt üleval. Aitäh! Aitäh! Ma ei tea, kas Piret Üsmann, mina olen moderaator, aga mina ei ole sest tuttu kuulnud. Ma arvan, et me lihtsalt räägime kolmekesi koos juttu, aga mina olen esimene, nii et ma alustan. Ma ei tea, mida me võiksime teha, mis teha, et me kolmekesi koos jagame mõtteid ja arendame üksteise teemadelt edasi, sest see Kärdi töö on tegelikult nagu Eestiks on nii palju asju. See on nii palju asju, mis lasevad meil kenasti edasi mõelda moe ja rahvusluse teemadel. Nende Eesti ajaloost. Võib-olla, mis minule kõige rohkem selles teoses huvipakkus ja mis võib-olla mind paelus on see, et kuidas seal on oma vahel välja toodud see vastuolu, mis on kuulumises mingi selle geograafilise piiratuse kohal ja mis on selles, et on alati rahvusvahelised ideed ja nende levikud ja tarneahelad, mis ei ole seotud välismata selle kohaga. Et ühelt poolt on rahvad, need on, kui ma uurisin Kärdiga, siis nagu aru said, siis need tema enda tehtud, tema perekondlikud traditsioonid põhinevad rahvariited, et see ülemine osa on tehtud puuvillast, mis ei ole kunagi Eestis pärit, mis sai siia tulla 19. sajandi teuks, nii see oli varem ka, aga vaesemale rahvale jõudis 19. sajandi teises pooles, jõudis massikasutus Euroopas tänu koloniseerimisele, tänu lõuna osariikid orja tööjõule, alumise osa villane seelik on tegelikult Leedust,
selline riie. Teedust kootud, tegelikult isegi ei tea, kus see vilm pärit on. See vilm võib olla mitmelt mõelt maailmist. Aga ma saan, et see on kõik Eestiga seotud, see on Eesti mustrid ja me tahame. Aga siis teiselt poolt need nagu mingi rahvusahelistest allikatest pärit moodsed spordiliidud on omandanud just kui väga Eesti pärase ilme, sest nad on Eesti maa põue spetsiifilistes muldades kõdunenud ainult nii, nagu Eestis saab kõduneda. Võib-olla saab Soomes ja Lätis ka nii kõduneda, võib-olla saab Venemaal ka nii kõduneda, aga midagi, või nagu selles mõttes nagu kunagi Burgund ja veinile on saadud UNESCO's rahvakultuuri pärandis, mitte ainult sellele veinile, vaid sellele Burgundi ja prantsuses nimetavad seda kliimaks, aga nad mõtlevad sellel kogu seda veini ümber toimuvad, seda millised need istandused välja näevad, millised need istanduste vahel kulgevad teed on, kuidas need viinamarjad maitsevad, kuidas need inimesed oma kahel kõnelevad. Kõik sellel on saadud kaitse, kui sellele kliimale, et ka siis, mille mulle tundub, et kärtud on huvitavalt rõhupama selle teosega, et sellel vastuolule nende kahe vahel. Teod, muidugi siis muidugi on, no, kõik me teame laiad seda, kuidas rahvus 19. sajandi jooksul teikid, tulevad importiteed Herder Lätist, hakatakse tegema, tulevad Saksa laulutraditsioonid, võetakse Eestis üle, tehakse rahva laulu, rahva tantsud, tulevad mingite vene paletitantsijate jutustuste alusel ja siis 20. sajandi jooksul propageeritakse seda nii pätsi propaganda tarituse kui nõukogude võimu poolt kui hullu kuulumise. Kas ma midagi on selles head, et mis sest see kõik nagu on võltsa? Võltsa see ei ole, ma ei tea. Ma olen siin. Jaa, tegelikult nagu päris ei jätka, võib-olla sinu seda mõttelud, aga ma tahtsin jõuda või esimesena välja öelda seda, et kui ma Kärdi tööd vaatasin, siis minu jaoks oli see hästi isegi rajult üllatav. Ma olin valmis tulema ikkagi vaatama siia nõnda sellist tehnoloogilist imevidinat, mis heidab rahvusvärve ja võib-olla siin mingi peeni kaablid ja kanalid pidi jookseb ringi mõni neutron ja teeb oma tööd. Aga ma nägin midagi suutuks selles mõttes nagu maa lähedasemalt, selles mõttes see jutt nagu tuubib sinu kommentaari ilusti kokku, see maasse kaevab see lugu. Aga enda tausta arvestades siis muidugi esmajoones ma sattusin nagu sõrmipidi selle kõige võib-olla seda arhailisemat poolt esindava otsani sellest näitusest või sellest ekspositsioonist, mille kätta veel täna siin välja pannud, ehk siis tõesti see käised ja see seelik, mis on mõlemalt üle värvitud, siis kui kätt ütles mustaks. Ja mina nägin sellest töös võib-olla hoopis teist paralleeli, kui seda mõttes, aga see ongi hea, et tööl on mitu liini, mida pidi mõelda antud valguses ja vaimselt nende kangastest lähtuvalt minu jaoks mõjus see sinisena. Ja ma mõtlesin, et Kärt on siia juurde sisse põiminud ka ühe väga põneva sellise lisatasandi, siis kuidas me peaksime mõtleks nagu eestusele kõige omasema värvi või siis sinise värvi läbi seda kõike vaatama. Välja, et minu mõttelõnge ei vasta päris tõele, et mul on kunstliku nägemusega, aga jah, nagu mõtlesin, on hea, kui töö võimaldab väga erinevaid selliseid arusaamu ja mõttelõngade harutusi siia juurde. Vahepeal on läks praegu Annele ja siis vaatame, kuidas mul seda edasi läheb. Mina Kärdiga ei vestelnud tema tööst. Aga ma küsin seda vaatamas suve lõpus keikis siis, kui see oli valmis saamas ja siis mul tekkis mingi üks prooke emotsioone selles, et veits romantiliselt tunded olid, et on mõnus mingi natuke seal kõdunenud ja kuidagi seal oli mingi selline romantiline ja pehme helge aspekt ja ma ei tea, kas asja on selles, et praegu on oktoobri lõpp ja uus on pime, nii siis kui ma praegu vaatan seda, et ma vaatan seda musta värvi komplekti, neid rahvariideid on ju.
ja ma vaatan neid, seda Hypebeasti outfit'i seal kõrval, siis ma mõtlen sellele, kuidas on lõhestunud meie Eesti ühiskond. Ühel pool on need EKRE valjad, kes nagu täega võiks käia sellistas musta värvi rahvariietus, küll võib-olla mingisugune veel äge, mingisugune mägike võiks olla, mingi käesest sinna juurde mõelda ja lähme kõik laulu peale. Ja seal kõrval on need ignorantsed hipsterid, kes tahavad kanda hästi suuri ja hästi kalleid tosse. Kas on see mõte, mis ma niimoodi kargas pähe, olen, kui ma teid kuulasin ja mõtlesin, et mis siis mina nüüd on huvitavad ja semi-intelligentsed. Uue ringi, okei. Okay. Oh, ehitame ennast, okei, okay. Väga hea. Sellepärast, et ma tegelikult lugesin teiste töödes ka, et see no, must värv, eks see muidugi oli fasistide rüüdel tihti kombeks. Samas tänapäeval need antifaad, või Eestis ei ole vist nii levinud, aga need antifaad demonstratsioonidele jällegi antakse ka hästi palju musta, eks, et see musta võid see nagu mulemaga siduda. Ma ei tea, kas Eestis EKRE on... Must on ka, ütleme, no, must, et vaadake, mis teil seljas on, et selline kunstist huvitav inimene tihti peale kannab musta, sest et ta kardab eksida. Või ta on mugav. Või tõmba. See on elab diskussioon. Nii. Ja üldse lugu. Jah, aga samas momenti, ma ei tea, kas Eestis nagu ei ole vist selle rahvariieti juures olnud sellisteks diskussiooni. Pigem isegi, kui ma vaatasin Stenni esialgu meile saadetud teksti, selles oli ka kriitiline noot nende erinevate vidinade kohta, mida saab osta poest, mingid muu mustriga kummikud, eks? Ma ei tea, kus on toodetud, on tõenäoliselt kuskil Kagu-Aasias. Ja kõik sugused muud asjad. Aga selles noodis on mingi pidi on sellel nagu halvaks panem, eks? Et kuidas, et me Eesti käsitega siis sealt niimoodi ehtu. Aga tegelikult see Eesti käsitelu, kui mina ei ole selle ekspertega, kui ma natuke lugend olen, eks? Sellel on palju suurem rahvusvaheline taust, eks? Et kuidas 20-ndatel kodu käsitöö võttis üle mingisugused mustriupid, siis müüs neid rahvusvaheliselt, siis neid Eesti skandaale. Vaata USA, Pariis, kõik tellisid. Jah, aga siis nemad neid tegelikult seal kedagi juhitanud need rahvusmustrid, või lihtsalt, et nägi lõbus välja, eks ju. Ja siis olid mingi skandaalid selle üle, et kas nagu rahvariie peaks edasi arenema ja moodsem olema või mitte, et kas on nagu, et kuidas olla sellega koos. Siis tundub, et tänaseks see kõik on nagu vaigunud või näed, et kas laulupeo ümber käib nagu ka hull nagu jant sellest, et tegelikult need ei ole valmistatud Eesti linasest, need ei ole valmistatud Eesti maavillasest lõngast, kas see on need inimeste jaoks probleem, kas kärdi puhul ongi vabustatud, et need tulevad, et see pinnas on seal sees, aga kui täna need rahvariided, mida inimesed sinna laulupeole selga panevad, et ei tule Eesti ma pinnast tulnud linasest, kui nad ei tule Eesti lamba villast, kas nad otsed selle võrra rahvariid, kas on probleem, et nad on rahvusvahelist tarna ahelast, aga kui mina niimoodi ütlen, kas ma siis võtan osa ka mingist sellisest ehkralikust positsioonist, et kui ma nagu näitan kellegi, osutaksin kellegi teise selle rahvusluse võltsile, kas siis see on, kas siis ma nagu nõuaksin sellega taga tema puhtamat rahvusust, et kui selles Stenin tekstis oli ka esialgu kui kriitika selle Hiinas toodetud muhu mustriga kummiku vastu, kas see on siis nagu, kas see on kriitika rahvususe vastu või see on kriitika mitte nii hea rahvusluse vastu, et vaat see tõeline õige, see on see, kes 80-ndatel tahtis sellise neoetno nagu taktis tagasi maale kolida ja päriselt ise hobuseid kasvatada. Ja võib-olla temast ei tahtnud nii mustalt ikkagi ka elada, ta ei tahtnud, eks ju, ta ei tahtnud, et nende sealt rehi elamu teisest poolest loomade virts temale elutuppa vaikselt sisse veel, eks? Mis oleks eba mugav. Ja ma arvan, tunnetan, või selles on, siis mulle tundub, et seal on nagu selline väga põnev, võib-olla ma räägin liiga palju sellest nagu sest etnoosast sellest tööst, et ma piisavalt ei puuduta seda hipsteri moe osa, aga samas siin see hipsteri moe osa on just tänu kõdunemisele kuidagi omandanud, sest kuigi need kangad vaevalt, et on Eestis pärit, eks ju, see kolme lõviga särk, mis on puruks rebitud, see T-särk on Hiinas tehtud tõenäoliselt, nagu enamus maailma puuvinas tuleb Hiinas, kes on enamasti tekstiiliks tehtud Hiinas. Ma ei tea, kus sinna peale need kolm lõvi vajutatud on, see on tõenäoliselt sellest nagu tarnahedest teiseks kõige rohkem lisandväärtust loov tegu, lisaks selle supermarketis müümisele. Kas sellega, et on Eestis selle katki rebinud või siis ja siin selle ümber, kas sellega see muutub nagu eestisemaks? Või siis see ei ole tegelikult niimoodi tähtsus? Ja. Niimoodi saab
ka seda vaadata neid kahte veel komplekti, et et eestla, no, nagu üks on justkui sellise hästi nagu, no, tühja uue pool ja subkultuuri outfit, ainu, ja siis mingis mõttes kõrval on sellise teise subkultuuri outfit, et nagu see eestlus ja see huvi etno riietavasti, et see on ka selline oma, et no, see on nagu subkultuur, et see on sõike, et see nagu huvi riietumine. Nii suudagi sellega kohe nagu kaasa lennata. Ma mõtlesin, et see tegelikult see subkultuur, me peame seda nagu vaatlema tõesti palju pikemas perspektiivis, mitte siis võib-olla see praegune võrdlus on seal selline suurem, laiem, hästi põnev oleks nii-öelda vaatajale, kui ta teaks võib-olla selliseid 30. katsetusi siis ja isegi 20. lõpukatsetusi, mis sugused need asjad välja nägid, et see käiste komplekt on see väga hea näidis, kuidas see oli siis venitatud 30. alguseks peaaegu puusani ja see selik oli ime peenikeseks muutunud. Et kui me võtaksime ära selle triibumustri sealt ja võtaksime ära selle tikandi, siis ta mõjuks ka ilmselt nagu parka ja mingisugused, noh, mitte päris püksid, aga mingisuguse sellise aasiapärase vormina, et kui palju see muster tegelikult või mustri kasutus mõjutab siis assotsiatsioone ja seoseid kui selliseid. Nüüd mustritest rääkides siis, kes see teadnud, siis Kärt tikkis selle Ruusi peale kogu selle mustrit ise. Ja minu jaoks oli selline nagu huvitav hetk, et kas ta siis mida ta siis tundis, kui ta sellesse värvi potti pani. Sest see ka see töömaht, see, et me oleme siin telefon on nagu teises käes ja samal ajal ajad asju, kui seda käiste mustrit tegid, et ega see ei vähenda seda protsessi, mida sinna panustama peab. Ilmselt isegi pikendab, sest meie sõrmed, mõistus ei ole harjunud keskenduma ja võib-olla olema selline praktiivsed kaasased meile. Välja arvatud ühe sisseks funktsionaalse liikumisega või sellise tüpaas liikumisega. Ja tema vastus oli muidugi väga selline lakooniline ja lihtne, et midagi ta ei tulnud minu kõrvastuseks. Et samas, kes olen mina ütlema, sest see oli tõesti tema enda tehtud, see muster ja see mustrite jada, et huvitab lihtsalt, kuidas võib-olla see, et me oleme sellises väga materjali info küllases keskkonnas siis ka millegi enda tehtu ja väga pika aja jooksul enda tehtu väärtus näiksega olevat natukene väiksem tegelikult, kui ta on olnud siin aasta 10 tagasi. Et kuidas see ka mõjutab mingi asja väärtust ja väärtustamist, kui oluline see võiks olla. Siin on muidugi lisaks siis kiht nii-öelda praeguse näituse konseptsioonist sinu juurde. Et jah. Ei tea. Mulle tunduks just risti vastu kõik. Et võib-olla just nimelt selles rahvusvaheliste tarnahelatega üleküllastunud tarbimisühiskonnas on sellel asjad, mis on võib-olla ise tehtud, mõned suurem väärtus, et kui vaata, kuidas näiteks nõukogude aja lõpus, kus inimesed ihalesid tarbimist nii nagu läänes, kuidas nendest Hiinas pärit tarnahelade kaudu läände jõudnud üldtarbe kaupasid kodudes kõrgelt hinnati, siis võib-olla nagu see nagu laiem mood, mis läks lahti, eks ju, see oli, kui Kalifornias avati see esimene restoran, kes 20. sajandil hakkas propageerima lähedalt söömist. See lokavoorsus on selle nimi, mis Chepanisseris selle nimi. See oli Berkeley's San Francisco suburbes, see esimene restoran, siis siiks Itaalias see slow food liikumine. Ja tundub, et see on nagu paljuski tagasi tulemas või et tahetakse midagi, et hinnatakse seda. Ta on lähedalt. Tallinna restoranite menüüdes on ka seda tihti näha. Eriti on seda kalliste restoranite menüüdes näha.
järelikult see on kuskile mingisugusele elitaarsele maitsele kuidagi on noh, vastupidi just oluline, et ta saab sellist hästi lähedalt tulnud päritolu on teada. Mingi see popsari oli, mis kunagi tõgas hipstereid Portlandia, sest väljendavalt Portland, see Oregonis, Ameerika läänerannikul oli see koht, kus hipsterlus alguse sai, siis kus restoranis saksad läksid sööma ja siis neid oli aga näetega, kuidas siis, et see jänes, keda me siin täna sööme, et millisest alustas siis täpselt pärit on. Aga mida see jänes täpselt söönud on, et kuidas see selle jänese toit väljendab selle jänese liha maitses, mida me siin täna maitsma hakkame. Ja see jõuab lõpuks seda absurdini, kus restoranis tegelikult need näljased saksad viiakse sinna jänese kasvandusse ja siis vaatavad jänese puuris kõik koos, kuidas see jänese ikkagi sööb seal, enne kui nad selle jänese maha on võtivad ja ära söövad. Ma ei ole hindi, et võib-olla siin kutsus söövatada lõpuks ära. See on juba protsess oma, et selline toidulismi nagu üks osa. Ma tahtsin tegelikult täpsustada, võib-olla ma ei olnud piisavalt konkreetne. Ma ei mõtle isegi, et ta ei ole väärtuslik, ta on kindlasti palju väärtuslikum kui meid selline ümbritsev klassikaline konsumalism, mis puudutab rõivastumist, aga lihtsalt ma ei kujuta ette, et oleks mille igalese nimel, siis Länsirahvas 19. sajandist võtnud oma tikitud pluusi ja läinud ja värvinud selle lihtsalt kohe värviliseks, et see ikkagi meie võimalused nagu selles mõttes ikkagi on kahandanud ka selle väga väärtusliku asja või väga lähedase või kultuuriliselt lähedase eseme nagu sisu minu silmis. Et lihtsalt see küsimus, kui sa lähed lõpuks selleni välja, et sa pead lõnga pärast ka minema eraldi turule või ootama, et sulle tuleksid kaupmehed Venemalt, siis lihtsalt see iga asja hankimise protsess nagu lapib sinna veel eraldi kihte peale, mitte veel jäänud käsidest või siis ka sellest kangast, mis ise on kootud. Et see ahel on vist nii pikk. Kui ma selles mõttes on et ma konkreetselt ei tea, kui palju maksis selle komplekti tegemine ja ma ei tea, kas sinne kulud hüvitati selle näituse korraldajate poolt või mitte. Samas ma ei tea, kui palju Kärt Ojaväe kuine sisse tuleb. Aga ma kujutan ette, et Kärt Ojaväele see materiaalne kahju, mida ta pidi taluma sellest, et ta selle komplekti pidi üle värvima, oli märksa väiksem, kui see oleks olnud 19. sajandi teise poole talunaisele. Selles mõttes, et tarbija ühiskonnas tänu rahvusvahelistele tarnahelatele Eestis täna kui jõukas riigis on inimestel võimalik selliseid projekte ette võtta. Mitmes maailma vaesemas paigas enamusel maailma inimestel ei oleks võimalik sellist projekte ette võtta. Tämä oleks võib-olla osaliselt tänu sellele, et mitmedesse maailma vaestesse riikidesse tampitakse tasuta lääne riikidest kantud rõivaid, millest neil õnnestub siis nuulatuslikult tekstiili saada. Aga kindlasti 19. sajandi teise poole talunaisele tõepoolest sellise asja tegemine oleks väga keerulisem olnud ette võtta sellepärast, et tema kuisest või aastasest sissetulekust oleks iga selle eraldi eseme omandamine võtnud märksa suurema tüki lisaks. Ja see on see, mis võib-olla eristaks teda tänapäevases nendest rahvariided, nagu kodustegijatest, see, et ta oleks ise pidanud tõenäoliselt selle villase lõnga tegema. Ta oleks tõenäoliselt kodus, kas keegi kuskil nende ümbruskonnas oleks teinud seda vina, villase lõnga kohalt villa, ta oleks ise pidanud ketrugru. Ma ei tea täpselt, kuidas Eestis vinast lõnga toodeti ja kuidas vinast kangast koot 19. sajandil, kui kontsentreeritud see oli, kas see tüüdis koostunud, kas see sündis igast alus eraldi. Aga see tööjõu hulk oleks kindlasti olnud ka märks ulatuslikum kui 20. sajandi jooksul rahvarõivate kodus tootjatel, kes tegid seda peamiselt importitud materjalidest täpselt juhiste järgi. Selles mõttes jääb võib-olla tõesti. Aga samas ma kujutan ette, et 19. sajandi teises pooles protestiks mingit moodi ülekohtu vastu, oma rahvusliku rõiva põletamine, selle ülevärvimine, ma olen seks väga hästi
tähelepanu palju. Midagi juhtuks, ma ei tea, et võib-olla 1905. Aasta sündmuste käigus mitmekul Eesti maapaikades mingid laadi rõivad, mis võib-olla tegelikult väga kallid inimestele materiaalselt on, et oleks nagu sakstuse sümbolina hävitatud saanud. Või reformatsiooni käigus saanud omale ühe värvi kihi peale. Ja. See on parasem. Ma arvan, et see on väga hea, et meil on ambliided väga hea. Kohetus on väga hea, et meil on ambliided nii palju ei loe, et me hullult kardaks nii üle värvida. Väga tore on ja see on sellepärast, et kui sa olid 19. sajandil mingi kurb taluraine, siis su elu oli üks kalts, see oli kõik, mis sul oli ja hakkum asendatud. Et ma oletan, et Kärt Ojaveen maailm on kõvasti suurem kui sellel taluraine. Näitab sügavane üleski sarja, et seetõttu on ka lihtne loobuda sellest sellest asi. Et noh, teistid ja noh, me oleme maailmas, kus asju ajab üle ääre ja varsti hukume nendesse ära, et äkki oleks aeg taas hakata neid siis tähtsaks pidama, aga nüüd täiesti teistsuguse nurga. Jaa, just. Et ma tahan selles mõttes, kui sa juhid õigesse kohti, et äskord ma arvan, et see Eesti maapinnas kõdundamine selles mõttes hea mõte. Ja kui me mõtleme... Mida teeme nendega nagu? Kõikide nende asjadega, nagu midagi on vaja teha, et oleks aeg kõdundada. Naine riid. Et selles, et nagu päris palju üleilmse rõiva tööstusega seoses on väga palju kriitikat olnud, et kuidas see on hävitanud mitmesuguseid kohalike rõiva tööstusi, kuidas see on võtnud Aafrika, millest sa rääkisid, et noh, kui veel 50 aastat tagasi, kui Aafrikas veel 50 aastat tagasi, hästi täpselt on, et igas Aafrika riigis kuidagi kiratsas ikkagi mingisugune käsitöö ja tehti ägedeid lõuseid kangeid, siis praegu on seda enam ei ole, sest et need asjad, mis ei jõua humana vintaaži, kus me kõik rõõmsalt käime, nemad lähed sinna Aafrikas ja sellest kõige siis ära kantumad rikaste eurooplaste ja ameerikalaste asjad ja see tõttu ka need kohalikult kõik käsitöö praktikad on kadunud praktiliselt. Lihtsalt korraks sellele Aafrikale täienduseks on see kaalu, kas ma see mikro lõõtab, kui me sinna korraks läksime, siis tegelikult nii palju, kui me näeme seda värvilist kangas, mis meile tundub hästi igi omane neile ja võiks olla see, et me näeme kedagi pakkudega neid trükkimas, siis see kõik tuleb rõõmsasti ka Aasiast ja selle tagaseisab üks suur Hollandi korporatsioon, kes siis rõõmsasti seda nii-öelda rahvuslikku kuvandi lippu hoiab nagu meeletud kõrgel, enda huvides muidugi. See on nagu huvitav, kui varase koloniaalajal on lugueks ja kuidas Hollandi koloniaalimpeerium tegelikult nagu soovis sidus ära Indoneesia ja Aafrika turud ja siis selle pealt suutis raha teeme. See on vahvustav. Aga võtan ikkagi selle peale, kuidas, et noh, et okei, et suudame olla nagu, kuidas leida seda positsiooni selle vahel, et ühelt poolt küll osutada nagu selle, see, propagandistlikult peale surutud rahva rõiva jaburusele ja nagu sellele, kui mõelda ka ajalooliselt, et see, kui Eestis neid rahva rõiva propagandat alustati, siis see oli osa sellest laimast kampaaniast, mille käigus sai perekonna nimesid muuta, mille käigus võisteldi ilusamates aedades, aga selle samas riigi asutuses ühtlasi tegeldi ka sellega, et kontrollida, et ajakirjanduses ei kirjutatud asju, mis oleks valitseva valitsuse suhtes liiga kriitilised. Ja samuti seadus nõukogude ajal, eks? Et kuidas ühel poolt, nagu, et me ei soovi, me ei taha, ja laulupidu tundub mingit pidi ikkagi ka sõike natukene. Aga teistpidi ei taha nagu olla ka sellises tarbimismaailma rahvusvaheliste tarnahelade poolt toodud. Ja Weber ütles, et see on nagu mingisugune kõselike, et sa lähed metallkasti. Aga et ei tahaks seda metallkasti ja ei tahaks, et see on, nüüd me tean, et see on keskkonnale ka halb. Toona võib-olla seda veel ei mõeldud, kui Weber kirjutas 1920. Ja Hannes läheb. Aga kohaldane. Ma ei ole tööd näinud, et ma siis panen puusalt toodeb mitte väga mööda, aga kõige käis läbi mõte, et see on üks nagu mingis mõttes arhailisemaid, ma ei tea, võib-olla siis ka nagu malbemaid tööd näitusel. Aga samas, kas tegelikult Kärt ei tegele mitte sellise ikonoklasmiga veitsuvad, sest et ta ju on hävitanud selle tavapärase mustri ja selle lihtsalt üle võbanud. Et tegelikult see on ju väga provokatiivne sisuliselt.
ongi see on dramaatiline situatsioon. Et oleneb ju vaatajast ja minu jaoks on tõeline selline et ood tegi seda selles mõttes, et kuidas keegi seda asja vaatab või kui sügavalt seda nagu just võib-olla seda ajaloolisemat poolt endas tajud või tunnetad, et minu jaoks näiteks see maasse kaevamise aspekt, mis Gustavit nagu puudutas, mulle tundus, et nagu vahe sügavalt, aga siis mind puudutas just see teine ots sügavalt ja miks? See sai julgust, et tegelikult oli see julgus, sest minu käsi vist ei teeks midagi sellist või minu pea, mis käsi on eraldi eksisteeriv objekt, aga ma ei oska öelda, kas ei teeks, aga ta on lihtsalt, see pani mind väga palju mõtlema, et ma arvan, et ma läheksin, peaksin läbima sellise päris sügava nagu hingelise protsessi, samal ajal kui Kärdi vastus minu jaoks oli selline väga lihtne ja see pani mind nagu rohkem mõtlema lihtsalt, et kui erinevalt me asju näeme, kui kinni mina olen võib-olla mingisugustes oma teemades, mis teiste jaoks on väga lihtsad ja ei vaja üldse sellist pikka kaalumist ja täidavad teise eesmärke, sootuks teise eesmärke kui minu enda. Ja näiteks, et aga on kohe arendamist samast edas, aga näiteks, kas sinu üks siis, kas see on sellepärast, et sa tunned, et see rahvarõivas on kuidagi näiteks, et siin on üks asja on see töö maht, mis on sinna sisse läinud tõenäoliselt, mis on enda tehtud rõivas, kuhu inimene on tõesti panustanud suure hulga tunde ja alati oma töö lõhkumine tõenäoliselt, tööviljede lõhkumine on mõnevõrra valuline. Kas sa näed see või see on rohkem see, et see rahvarõivas on kuidagi see on midagi nagu kuidagi pühaliku või see on kuidagi eestud, aga miks või kuidas või kuidas ise mõtled sellest näiteks? Rahvarõivu pühadusest, no võt, mul on mingisugune soft spot selle kõige vastu ilmselt. Ja see tuleb siis läbi kogemuse, kui sa otsid midagi taha ja neid asju on nagu vähe või neid on vähe leida. Et kõik, mis on ka selline hea koopia, tundub ühel hetkel jube väärtuslik. Ja läbi selle see ilmselt selline koopia nagu manipulatsioon on minu jaoks visuaalselt valus. Aga ma ei ütle üldse, et see lapsuse kriitika, see on väga hea, et see minu jaoks visuaalselt valus, et see paneb mind rohkem mõtlema, avama oma sellist kitsalinnasust siis antud vaates. Korraks tahtsin veel lisada selle rahvariide nagu pühaduse osas. Tegelikult on hea test enda jaoks. Ei pruugi see üldse olla rahvariivas, mida see võib olla midagi väga sellist filigraanselt ja keerulist ja lihtsalt nagu aega nõudat, et kellel vähegi kätte on võiks proovida midagi sellist päris detaili ja nüansi rohket läbi joonistada. See on ka mõnus 2-3 päeval nokitsmine. Kui sa hakkad seda nagu katki lõikama, et kui mõnus tunne ikka on. Et see hetk natukene nagu kumiseb minu sees. Samas, kui sa seda ei tee, jällegi me ei tea, mis sealt võiks välja tulla. Et selline samu vastumuse julgus on sama aegselt ka ees. Aga nüüd täiesti puhtalt materiaalselt esimese astme materiaalselt mõeldes sellest siin. Aga samas, kas ma suudan mõelda valust, mida tekitab minus see fucking Microsoft Word. Türa, kui ta jälle mingisuguse pasa ära kaota. Ja ma olen nagu, ma olen nii tige, ma võin selle kalli arvutiklaventuuri puruks vajutada. Aga samas, kas siin see on ära kadunud või kas ei ole nagu, et selles mõttes, et kas antud hetkel, kas ei ole mõnevõrra nagu sarnane sellega, et on töömaht on suur olnud, on mingisugune asja toodetud, et on mõelest üle värvitud, aga selle värvi alt on tegelikult seda esialgselt eset näha ja sellega on tegelikult sinna töömahtu veel lisaks juurde tulnud ja see tegelikult lihtsalt jätkab seda asja sama esene täiustamise protsessi ja see ei ole nagu mis on just kunagi oli
19. sajandi lõpu 20. sajandi etnoloogilise popteema kirjutati Põhja-Ameerika indiaanlaste nendest pidustustest, mille käigus hästi palju väärtuslikku lõhuti potlatchist, aga siis mille puhul ei teata, et tegelikult, et kas lõhuti sellepärast, et nad kartsid Kanada kolonisaatoreid ja see oli nagu selleks, et kanadalased ei saaks enda kätte nende väärtuslikku tava või see ei tegelikult mingi varasem tava, mille käigus lõhtusid. Et kas antud hetkel mulle tundub, et see võib-olla isegi ei ole nii väga selline, see purustab see, selles, et pillamises on jaartiga teatud rõõm, et kui raha põletada või siis kui mingi nagu, üleküllluslik tarbimine, eks see on Euroopa ajalus, on väga ulatuslik nähtus, et kui palju kuninga kodades suudeti ühe õhtuga küünlaid põletada ja kui kallist liha süüa ja siis võib-olla siin tegelikult siis, et nagu see on värvitud, ta ei ole konsumeeritud lõkke poolt see rahvarevas. See on siis, kui sul on pesumasin ja sa panid seda valged asjad ja unustasid seda musta asuke, siis on valus. Tänapäevale näide. Aga räägime, et kui räägime see kogu aeg nendest rahvarõivastest, räägime sellest teisest hetki sellest siis kostüümist. No, rääkige. Sura. Tere, saate juttu. Jah, need teised tegelikult nii palju, kui ma enamatsin, siis mulle tundusin need teised esemed, kui me näed ei saa kolmekti koos kommenteerida kõiki kuuldes, siis võib-olla huvitav see, et need teised esemed olid tegelikult ka kõik omavahel üpris erinevatest elementides, et tegelikult nende vahel ühtse liitva keele, ühtseks liitvaks keeleks on see, et mingi osa nendest justkui on nagu 21. sajandiga seotud. Selles mõttes, et see T-särk, ruumelikus T-särkide tegumootelid täpselt algab. Igalikult valdavalt tänapäeval, eks nad tulevad... Meremeste alusrõivastus sõjaväes, aga mis levis, eks ju massi moodi 20. sajandi keskel midagi tõenäoliselt. Teks oli natuke varem, et teise maailmasõja selline trend. Ja siis, aga noh, tänapäeval valdavalt tulevad Kagu-Aasiast, meeletutes erinevates kogustes, ma ei tea, see hulku palju T-särk aastas toodetakse, ma olen see kuskil lugenud, aga ma ei mäleta enam, aga see meeletu. Ilmselgelt rohkem kui inimkonnal tarvis oleks. Siis seal kõrval on see parka, mis mulle alguses tundus, et see võiks olla rohkem nagu naftapuurkaevu töölise parka, aga tegelikult oli välja, et ei ole, see rohkem selle hästi kalli ja siunatud Kanada firma Canada Goose parka tegumoega, aga tegelikult valmistatud Eesti maapõues kõdunenud tekstiilist. Siis siin juurde need Adidas dressipüksid, aga minu arust ei olnud triibuga, vaid olid lihtsalt nagu sellised võrased, kus tinga västi. Ja siis need kokku õmmeldud tossud, mis ma saan aru, et seotud selle viimase aja moemaailma trendiga, kus on mitte ainult tossud, vaid koledad tossud, mis on ka sopased ja hästi kallid. Nendel oma vahel selle mingi see kõdu, mingi nagu kõdunemise või kannatamise läbilõikamise, räpaseks muutumise, see on nüüd kõige kuidagi ühendavaks jooneks, aga samas on nagu kõik need esemed pärinevad justkui erinevatest taustadest. Mis need siis liidavad? Raha. Ma pakun, et kui sa tahad endale tellida seda mingit õiget laulupeo kostüümi, on ju seelid, kuudrid, sussid, tikandid asjad, siis maksab umbes sama palju kui nagu mingit kaks Balenciaga mingit jopet. Et mõlemad outfitid lihtsalt, näid võivad saada, võivad endale lubada kas väga jõukad inimesed, kes lihtsalt ostavad hästi palju asju, või siis inimesed, kes on väga nagu üli kindlalt tahavad midagi saada vaata, et näiteks, et ma ei tea, mingi sööb vähem, selleks, et saada seda õige mustriga seelikud, õige kirjaga seelikud või siis tosse, sest et saanud talle mingit muud sotsiaalsed kapitali nende tossude või seeliku võrgingi käimine. Selles valguses oli üks huvitav uudis, mida ma pain tähendus, kui meil see tekstid on ära kirjutanud, siis päevalehes või postimehes oli uudis sellest, kuidas Norrast tuleb väga palju rahvarõivaste tellimusi Eestisse. Sellepärast, et Norras, sellest annaselt Eestil ja suurel hulgal inimestel on kompeks omada mingisugused rahvariideid,
aga tegelikult Norra meistritel nende tehalas oleks trollikostüümi, et selle trollikostüümi Norras tehalaskine oleks, mis on kore, oleks nii kore kallis, et see käiks enamusele sellisele keskklassi, nagu keskklassi kodanusele, kes sooviks sellist rõivast omad üle jõu. Või tähendab, see käiks tõenäoliselt teil üle jõu, aga see tähendaks seda, et peaksid mitmesuguseid muid tarvimisharjumusi märkimisväärselt koomaldama. Saan, mis võib-olla ka Eesti rahvarõõvastega, et kui tõesti Eesti rahvarõõved, need inimesed tavatsevad, et pidupäevateks teha, oleks päriselt Eesti rahvarõõved sellest tähenduses, et see toore oleks võimalikult siit pärit, nende hind kasvaks märkimisväärselt. Võitab, kas siis nagu, kas on siis selles mõttes oleks juba sarnasemad sellele 19. sajandi talunaise rõivale, mille puhul tõesti hoiti nii hoolega kokku. Nad on täna ka kindlasti kalli, aga nad ei ole nii kalli. See, see kolme lõvi vabiga teesõrk on märksoda. Nüüd, kui Kärp tegi selle käsju, siis on meil kõigest uudist. Ja nüüd on kõik. Jah, et inimesed on nõus asjade nimel loobuma väga paljust või siis otsima mingisuguseid erilise viise, kuidas need asju saada, et näiteks on üks variant on tellida neid riideid, teine variant on lähed röövid seda Hermes ja Hermes vist on nii palju neid röövideid. Ja siis üks sõber veel, kui käis eelmise lasti sellel suurel Hermes näitusel, siis tal oli kogu aeg tunne, et ta on poes, kus on hästi palju viipskovi ja selle värvilisema perioodi riideid. Aga näiteks, ma kõik kriitilise küsimuse ka sellest küsida. Tirjad, ma vaatasin, et sina oled teinud eks ju ka moed brände, mis on olnud sellise rahvusliku inspiratsiooniga, aga näiteks kust oli pärit sinu toore nende brände tegemisel ja kus nad olid valmistatud? Ja ma olen kaks eri nagu suunda, et rääkides mingitest rahvuslikest elementidest, siis üks asja on teha brändi, mis tähendab, et sul peab ikkagi olema teatud suuruses, teatud suuruseni asju, mis tähendab, et sul peab olema kangarulle, sul peab ka olema materjali, millest asju juurde teha. Siis minu Soome-Ugri radadelt pärit mõtted, need olid ikkagi täitsa ilmestatud koha pealt toodud kangaste ja või kangaüppidega. Ma ei saaks öelda, et fulli, ehk siis kogu pealast ära tallani, aga kõik, mis andis selle värvi või värvikuse või detaili, oli siis sealt ühes toodud või olen kasutanud ka digiprinti. Et siin on nagu jah, mingi hetk, kus sa ei saa nii truuks jääda. Sa ütleti, siin hinna küsimus ühel hetkel tuleb sulle ette. Aga kui teha midagi eratellimusena, midagi, mis on väga selline, kellegile väga spetsiifiliselt ühele inimesele, siis kangaga on nagu eraldi teema, kui me räägime tikanditest, kui inimene on pärit Setomalt ja Setoma juurtega, siis minu sisemine regionaalpoliitik ütleb, et ka see tikija, kes selle mustrisne peal tikid, peaks olema Setomalt, et ta ikkagi proovida niisuguseid selliseid teatud detaile nagu võimalikult nagu kodu tagasi juhatada, et see on selline sisemine kutsume, teised võib seda teistmoodi vaadata. Minu arust oleks väga äge, kui need Seto asju digiksid need inimesed, kes saad Eestis, need mingid 100 inimesed või mitri inimesed, me vastu võitsime neid pagolasi. Miks võita? See oleks huvitav. Ma arvan, et nad viitsivad digiksid mõnedest jooskavad. Kus oli muidugi, nad võitsid päris huvitav, aga kui twisti sinna juurde panna, et tegelikult väga kihvt, kui tuleb sellisele traditsioonilisele maastikule juurde mingisuguse teise värvitaju ja kultuuritaustaga inimene, et siin võib üllatusi läbi selle tulla täiesti enneolematud ja ootamatud. Ja siia maani mul on tegelikult hingel sõike kahtlem sisemine tunne, et seal muu maal lihtsalt ikkagi juhtus mõni bulgaarlanna sinna kuhugi vahele. See on lihtsalt huupi praegu, aga ma tõesti olen näinud ime sarnaseid komplekte kuskil Bulgaari vägikülas, et see, et ühel hetkel meil kollased selgud ja kõik sellised mustrilised riimud sinna sisse tulid, see ei saanud olla lihtsalt selline ups, sest muhu naised olid sõgedad, nad tahtsid lihtsalt igalt poolt seda välisinformatsiooni endasse sisse võtta ja seda ära kasutada ja just üks toredamaid lugusi on see, et kui moe värvik seal muutus punane jälle välismõjude kaudu,
siis ega need kangemad saare naised ei võtnud vaevaks ka suvel aerobaatidega Rootsi aerutada, et omale seda värvainet tuua. Et ma ei kujuta ette, et ma praegu siin ühest sandi lõpul võtaksin, ma selle loodoška, millega ma olen siin natuke kala püüdnud ja siis lihtsalt nagu aerutaksin kuhugile sinna Rootsi rannikule, ostaksin oma selle basilpuidu ära ja tuleksin rõõmselt tagasi. Jätkes mõnus. Vähem nüüd sa ostad seda Soome laeva pilet, et lähed kossi. Aga võib-olla selle Soome laeva pilet ja koos, aga et veel võrrelda tegelikult neid kahte poolt selles skärpi töös, et kui siis võtta näiteks need Adidas dressipüksid teiseks näiteks. Et kas see, et ma eeldan, et enamusele osale tänases siit publikust on rahva rõivad mõnevõrra nagu kitsid või ebameeldivad või nad ei haaku meie esteetilise arusaama ka sellest, kuidas me sooviksime olla või mis meid paneb ennast mugavalt tunna, vaid on selline natukene vastik, niisugune ekrelik mekki juures. Iseenest ilusad riided, aga nagu, noh, ise avalik, kui kutsutakse presidenti vastuvõtule, siis selgeks ka ei paneks. Nad on liiga värvilised. Mustamata võib-olla paneks, aga... Ei tea, aga võib-olla ikka natuke paneks, ei tea ka. No, et, aga midagi nende sellises laialdases kandmises ja selles propageerimises ja midagi sellest kõigest kuidagi on, kes natuke tõrjuvad ja paha. Ja siis mõtled, et okei, okay, näe, nad ongi. Päts Raisk rakendas nad selle vankri, et ta saaks Eesti rahvast kottida ja nende seljadaga tegi salaja Nõukogude Liiduga veel diilid ka. Ja siis nõukajal oli ka, et eks juhitakse rahva tähelepanu kriitilistelt asjadelt teemale, saavad toredalt oma laulupidu teha, aga siis neil ei jaksu pole, et režiimi kriitikaks, aga samas jällegi rakendatakse režiimi kriitikaks 80-tega. Aga siis Adidas, et kas see Adidas ei, no kui me mõtleme, et üldiselt selles rahvusvahelises poliitioekonoomikas riikide roll on vähenenud meie valitsemisel, mitmesugused rahvusvahelised suurkorporatsioonid on 20. sajandi jooksul tõusnud võib-olla olulisemateks valitsemisüksusteks kui valitsused. Kas Adidas näiteks, kui üks maailma suurimaid sportrõiva tootmise kontserne, kas Adidas rõivaste selline laialdane kandmine, vaatan, et viimased mõned aastat mul on niisugune mulje, et seal kunsti ja muusika maailmas on ka ei ole pop nende suurte sportrõiva kaubamärkide logodega rõivaste kandmine. Et just kui üleolek mingisugusest varasemast kriitilisest hoiakust. Et kas nendega tegelikult ei tehta sellele Adidasele kui omamoodi propaganda talitusele, kas see teinet, et kas sellega inimene, kes ennast rüütab sellesse Adidasesse, kas ta ei käitu veidi samamoodi kui see 39. aasta koduproua, kes see või siis härrasmees või keskklassi ükskõik mis soost inimene Eestis, kes selmet Pätsi korra vastu üles astuda, otsustas nendele rahva riideid meisterdama hakata ja kodukaunistama hakata. Kas nende vahel ei ole kuskil paralleeli? Ma arvan, et siin on publikus, mina kaasa arvatud, et kellel on ka neid nagu rahvusvaheliste suurkonsernide sportrõiveid, mida me meeleldi kanname. Kas need ei toimi samamoodi kuskil moodi? Kas nemad ei õigusta või paneme vaigistama meie pahameelt mitmesuguste tegudest, me teame tegelikult, mis soodustavad sitemat maailma. No kui Eestis oleks meie sportreid. See minu poolt lihtsalt selline praktiline märkus, et kui me räägime sportrõivastest ja sellest rahvusvõist, siis kui oleks tõesti võimalik siis kanda Eestis, kvaliteetsed Eesti sportrõivast, siis ma võib-olla seda teeksin. Ja teha, kus neid saab. Mingis osas popkultuuris on nende brändide nii-öelda seotib esitlemine ja seotud sellega, kus miski alamklass või ahistatud osa pääseb järskunele ligi. Et see kõik näiteks muusikas sellas räpist, kus inimesed said ikkaks ja nad nagu näitasid seda pisut kätte maksuks, rüputasid kaela Mercedeste logod ja see. Ja teine näide on inglise jalgpallurinalismist,
kus kõik need brändid, mis Stone Island edemust oli moodi. Põhimõtteliselt Liverpooli fändid alustasid selles, nad said esimesel Euroopasse ja nad lõhkusid puruks ja varastasid ära need brändid Itaalia poolidest. Ja linna kui nad läksid Manchester klubi, nad näitasid, et nemad on šefid. Et see on nüüd üks, seal on nagu mingi roon ja mingi vägivald selles näitamises. Ja selles mõttes on nagu kahtlemalt väga huvitav näitada, et kuidas tihti need on olnud vaesemate ühiskonna gruppide peatava ostujõu kasvamisega, just kõik kas mingi erilistel tingimustel nagu jalgpalli huligaanuses või räbi ka raha teenimisega, või siis lihtsalt laiemalt. Ja kui post-sovjeti sfääris välismaised sport rõivad 90-ndatel muutusid järsku nii popiks, siis oli tingitud, eks sellest, et järsku sai pruukida, eks kõik siis neid originaal või järgi tehtud välismaised kõrgelt hinnatud sportkaupesed ja sellega lihtsamini kui võib-olla uue kodu ehitamisega oma jõukust näidata. Ja siis hiljem need mõlemad on omandatud juba sellisele jõukamale, laiemale, jõukamale ühiskonnagrupile kodandusele enda argise sellise heaolu näitamiseks, et teeme kogniku stiili kõikidele, et jõukad venelased võivad või jõukad eestlased võivad ka nagu kopnikud riides käia ja ennast uhkelt tunda. Et on nagu omamoodi selle vaesema ühiskonna kihi, mille ma ei tea, kus on subkultuurelt määrdaks, see on klassi kuulumisarga lihtsamäärad, et mingite vaesema ühiskonna kihtidelt on nende teatav väljendumislaad, mis on tegelikult tingitud mitmepidi materiaalsest vaesusest, on võetud üle selliseks keskväesi eputamise laadiks ja mis on aidanud nendel firmadel, kas nii kui nii juba enne neid populaarsed ja kelle seda populaarsust nad tegelikult vaesemad inimesed ihalesid, et enda jõukust sarega välja näidata, võetud üle sellele laiemale tarbimismaastikule. Jah, et tegelikult on nii, et nagu mingisugus kaak on ju äge olla ja siis kui sa oled võib-olla olnud eluaeg mingi tubli ja igane korralik, sa tahaks natuke olla kaak ja siis kui sa töötad kuskil saab start-upis ja nagu ei ole endiselt kuljaks ja sa ikkagi nagu et sa asjad seda oma sisemist looma välja ja seda endale adidressid suure loomaga. See on üks aspekt ja teine on see, millest ma kirjutasin kogu tekstis, on see, et mulle tundub, et me elame sellises ajas, kus nagu on hästi keeruline ennast hoida koos oma identiteeti, et nagu nii palju segaid on, et nagu järjest nagu lagunenud vaata, et kes sa siis lõpuks oled, kas sa oled see pilt seal Instagramis või sa oled hoopiski see Facebooki postitus või noh, kes sa oled. Ja sealt see on logomaania ja üldiselt see, et väga paljud suurbrändid üritavad teha hästi ära tuntavaid rõivaid, noh, mida Gucci näiteks on kõige labasem näide, et see on üks viis kuidagi ennast nagu presenteerida ja oma identiteeti kuidagi nagu koos hoida on see logondus. Mina olen need brändid. Ja see on huvitav, aga samas mingit pidi, kas tundub, et selles nagu, kuna me näeme seal Kärdi teoses ka nii väga neid selliseid see viimase aja mood enda sportrõivastest, et nende nii mugavalt omaks võtmine erinevates miljöödes, võid minna nagu mingisugusele äärmus vasakpoolsele kommunistlike filosoofide ümarlauale, kus kõik kannavad rõõmsalt Nike ja Adidase sportele. Kas seal on vastuolu või see ei ole? See on nagu, et ühe poolt on need inimesed arvavad, et jah, ma võtan omaks selle, mida et ma ei ole nagu snoob, et ma ei ürita snobeerida seda, mis on normaalne. Kui meie ajastul on normaalne kanda rahvusvaheliste suurkonsernide toodetud rõivaid, siis ma teen seda täie vinnaga. Et ma ei snobeeri oma mingisuguse, noh, kui minna kohvi peale näitan üle, et ma ei snobeeri oma mingisuguse võlts, fair trade, mis on kõige kallimad kohvid on kasside või need nahkhiirde situtud. Vaid, et ma ostan tavalist seda jukkamohlat. Mul tegelikult läks mõte ka luua veel, aga mida siis selga paned, noh? Tegelikult meil ei ole vaikud. Kas sa lähed sinna teiskivi rooli, kus on see naljakas tera, kus on need fair trade asjad, kes on nagu tegelikult siin tahad, et selga mõnna nagu siin tahad. Siis sa lähedki ostad need adidressid, sest nad on muutunud selleks neutraalseks fooniks lihtsalt, mille
noh, või fooniks nagu, see on nagu selline, noh, tänapäeva selline hall troika, nagu see üli mingisugune lihtne asi, mis sa selga topid ja okei, seda tegid mingid lapsorjad, aga kui see on taas kasutus, siis just nad natuke sa pesed maha seda ja seda mitte väga hea teha. Just nimelt, et lihtsalt me hetkel elame sellises ühiskonnas, kus on väga keeruline tegelikult, kui sul võib olla selle kommunistliku filosoofine ei ole ka väga palju raha äkki, et kus te siis hangid sellised neutraalsed liided, mis ei ole brändiliided, mis on mingid soojad ja praktilised. Ei, nende puhul tundub tihti, et nad on just sellised hea Lääne ülikooli palkade tüübid, kellel tegelikult nagu ei ole seda materiaalselt kitsikust ruumini käes. Kommunistlikud filosoofid, aga... Ja tegelikult ongi keeruline või mingi pidi, et selles mõttes, et ega siis ei ole nagu... Miks peaks olema valega siis osta riideid, mis pärinevad rahvusvahelisest tarnahelest, eks ju? Et lõpude lõpuks materiaalne viletsus Bangladeshis on, et kui need inimesed, mingi hulk inimesi seal saab tööd, rõiva või tekstiili vabrikutes, sest nende elujärg on tihti tegelikult parem kui nende teiste inimeste elujärg, kes seal tööd ei saa. Nüüd nendes vabrikutes on kohutavad tingimused, lääne tarbijale sellest ei räägita. See on nagu, et omamoodi oleks vaja, et nagu lääne publikul oleks vaja nagu Engelsi seda uurimust inglise töörahva eluolust. Aga tänapäeval lihtsalt on see, et see töörahvas, kes nii viletsalt elab, ei ole meil siin samas. Isegi Eesti inimestel oli isegi valus, või nagu Eesti inimestel just ei olnud valus, Eesti meedia ei soovinud piisavalt kommenteerida seda OECD raportit, mis käsitles Eesti inimeste kodude sanitaartingimusi. Kui paljud Eesti inimesed elavad jätkuvalt ilma jooksva vee ja vesiklosetita. Kui paljud elavad ühiskorterites, kus või siis majades maal, mis ei ole talvel adekvaatselt köetud. Et siis veel vähem võibolla tahetakse kuidagi endale näitne, kus tegelikult on nagu tüütu ja ebamugav on igapäev ei viitsi kannatada ja sitte kuulata ka, et ma ka ei tahaks nagu kogu aeg nagu iga oma otsus juures mõelda sellest, et nüüd kui ma pean ostma seda näiteks banaani, mis sellega kõik halba kaasa tuleb ja siis kui ma ostan, mida kas Kalevi šokolaadides on ka palmi õli või ei ole. Kui ma ostan seda Kalevi šokolaadi, siis ma mõtlen, kuidas kuskil Indoneesias jälle üks vihmamets on perse keeratud. Et kõige juures ei saa seda mõelda, aga teisipidi see nagu tahad tõrjuda ja siis aga midagi pead kandma ja kuskilt nagu tahad. Need valikud muutuvad lõpuks ka siis nii keeruliseks ja lõpuks eetiline tarbimine on ka nagu selline see on nagu võlts siis või, et kas sa näed selles mõttes, et noh, tegelikult sellega maailma ei muuda. Mis mõtlen tegid, võibolla see nii aitanud? Jaa, ma hakkan, mul oleks natuke külm. Lihtsalt mõte hangus ka, et selles mõttes on see õigus, et ega see, mis meil ühiskond pakub, see ajab meid veel rohkem segadusse. Ja üks asi on see, et meil on juba olemasolevad brändid ja nüüd me proovime sellises nagu maailma päästmise aktsioonis veel luua juurde ja loomegi juurde. Kas kui siin toled neid tootjad on ja tekitame sellega üks asi nagu visuaalse segaduse ja siis selle nagu nii-öelda lisatootmise ja kõik need muud toredad aspektid. Ja tegelikult sinna juurde tuleb ka siis selline usaldamise teema, mis on minust hästi oluline. See, et me ei saa enam aru, mis on siis tõde ja mis on vale. Ja kuidas nende vahel vahet teha, et tundub, et ei ole olemas meie jaoks või ei ole loodud ka keskkondi, mille me saaksime toetuda või infoallike, mille me saaksime toetuda, nii et tekib väga-väga palju küsimusi. See on või, et tegelikult eks ju igasugused erinevad asutused näevad vaeva sertifitseerimisega. Et kas see on nüüd ikkagi mahe porgan, mida ma söön ja siis on terve rida kontrolli. Niimoodi nagu testitakse, et kas on kosher või halal, eks ju. Ja kui sa tahad teada, kas see on konkreetselt kosher loomaliha, siis tuleb rabi ja kontrollib, et kas sa ikka selle veise veristasid õigel moel, kas sa ütlesid need õiged palvused, kas sa lasid vere täpselt niimoodi välja. Aga samuti on nagu kui iso standarditele vastavusele kontrollitakse igasuguseid asja. Tegelikult seda moodi kontrollmehanismi on palju, sest küsimus on, et kes kaaperdab need kontrollmehanismid. Et puuvilla kontekstis konkreetselt, eks need puuvilla standardid, mille järgi öeldakse, et see on nagu ökoloogiline või parem puuvill,
need on jube sitad ja madalad standardid. Sellepärast, et selle standardiseerimisprotsessi kaaperdasid IKEA ja H&M. Teine asi on see, et meil on tekinud mingisugune igamehe standard, et tuleb jälle uue standardiga. Ja seal tegibki see mõistmatus ja lõpuks ma kannan, et me jõuame lihtsalt sellega mingisuguse suurema usaldamatusega, mis tekitab palju rohkem kahju, mida praegu nagu loodab ise kasu luua. Tulles kagasi Kärdi töö juurde, on pakul välja lihtsa lahenduse, et samad rahvariided, et no, kui see oli lõpuks nagu tikkisid ära selle sama särgi, siis ilmselt läksid sellega hauda ka, nagu, et sul oli paar särki ja kaitsid neid lõpuni välja, et nüüd kui muastame neid Bangladeshis nõmeldud riided, siis samamoodi lihtsalt kannad sudiks ja ongi kõik, et nagu no, see on ilmselt ainuke lükke, mida annab üldse teha, et igasugune fair trade-endus jah, nagu, et see ei ole usutav ja mis tegelikult on kõige, nagu, mis muudab kogu moe kaubandust niivõrd kahjulikuks nagu on, põhiliselt on logistika, et kus me kõik, nagu, kus ta läks ja kus kõik need jupid tulevad selleks, et nad õpuks saaksid selleks HM-i kampsuniks, et nagu, kui sul on, nagu see kampsun, siis lihtsalt kanna seda, et ära osta veel 50 kampsunit juurde. Nagu meil on need esiemad, siis pärandasid tuli ka seda, kes saab, et siis ka peab ikkalt esi. Ja ma siis korraks ütlen, et esiemade kohta täiendus, et teine kord ma tegelikult ei adu, et need kirstud olid nagu päris okei seisus, et see ei olnud nagu see, et tegid luugi lahti, siis seal nagu kõige nagumises nurgas oli seal mingisugune pluus, mida oli seal rott, oli ka näinud juba, et selles kirst oli ikkagi, seal oli kimme helikud ja oli veel võibolla kluusi ja siis oli neid peavakatteid ka seal mõni on üles lugenud seal kümnetes, et selles mõttes need võrdused teinekord võibolla meil on nagu hästi drastilised, aga pigem olgu nad seda pidi, kui mitte, et see paneb asju jällegi hindama rohkem. Mõnel oli, aga tegelikult suur hulk inimesi oli ikka vaestemajades ja olid vallasandid. Ja ei olnud neil mingid pemmepakkasid uhkeid asju täis. Aga nagu sa ütlesid, meil see tänapäeva Eesti on ka täpselt sellises situatsioonis, et me ei tea palju neid või noh, ühesõnaga me ei käsita neid vaestemajade situatsioone võibolla nii nagu nii avalikult ja nii nagu võiks probleemist rääkida. See on nagu see laiem, nagu, kuidas ilustatud minevik on inimest ette tootud rahvariietega, mis on pidupäeva rõivad jõukamalt osast maarahvast. Ja siis seda nagu, näidatakse, kui näe, kuidas meil siin kõik vanad eestlased ühtemoodi olid ta jõukad ja nende ilusest ja märgilisel käisid kõik on sünn. Aga tegelikult olen minust aeg läbi ja ma tahtsin öelda, et tegelikult peaks Kärti vist tänama selle eest, et ta on ta osutas selle tööga nii paljudele valukohtadele korraga, et natuke saime isegi tigedaks muutud, mitte Kärdi pihta, aga nende probleemide pihta ja sellise tavase igas kohta. Võib-olla on veel küsimus voogile, kas selle nagu küsimus ei tule. Ma võib-olla lisan enda mingi kommentari ka. Kustav, sinu need minu lausule võib väga kõrte andmes on pärast selles mõttes. Aga sellest ma arvan ka, et see, mis mulle endale ei kõlama, võib-olla, et mida me väärtustame ja mida me ei väärtusta, sellest, et mina isiklikult võib-olla ei poolda aru saama, et keegi ütleb mulle, mida väärtustama või et keegi determineerib mingi kuulumise alusel, geograafilise või keelelise kuulumise alusel, mida ma peas väärtustama. Et ma, noh, mul tundub see Kärdi töö nagu räägib väga palju sellest ja noh, me täna siin puhutasime päris palju selle temaatikat. Ja võib-olla, mis ma siin nurklik, kes on ka üks kirjutasin, et siin ma ei tea, sa tahad oma mõtte võib-olla öelda, et see on noh, ilus võib-olla. See on Adidas. Jaa, see on Adidas, see mõte. See on teine filmpäev veel. Ah, ma tead seda, et keskkoolis, kui ma tuli juba see väike riiet välimuse põhjal hindame, siis ma olin seda tegelikult mitte midagi ütlevus nagu endale riietumisstiil. Lihtsalt mitte niimoodi, lihtsalt see, et sa ei paista silma ja keegi ei märka sinna. Lihtsalt see point. Teiseks, anna selle asjaga nõus, et ma kosan kaumus ühe asja aastas ja kannan seda 7. Ja kui tulevad august, siis see teeb selle asja ilusamaks ja rohkem isiklikumaks, sest ta on minuga selle sõistatamise ja kukkumise läbi teinud. Ja kolmas, see oli see Adidas. Ja mul on ka
ongi viimased 10 aastat olnud oma 25-aastast oma saad idasi õpetada, kui mul ongi lugu sippu kui poiss olin, aga ei maksan seda siis 2007 uuesti kandma. Suuresti majanduskriisi tõttu ja et noh, minimaal fuck you nagu kogu süsteemile ja väikses solidaarsusest nagu tõrjutud inimestes ja mingimäära ka selline, et noh, selle lähed oli veel anti-brand ka või selline anti nagu anti-logo või anti-eputamine, siis ei ole mingi 2-3 aastat hiljem muudust väga tendikavaks ja siis tegib omaeti küsimus, et ma nüüd peaksin sellest loobuma või ja siis tähendab kasvama aastat hiljem muutub juba niimoodi klišeelikult, piilikult, mis tuleb uuesti, et ma peaks loobuma, aga ei, ma olen ainult nii kaua, kui majanduskriis või seidad kestab, ma kannan seda edasi, eks siis jääme sealt 10-15 aastat. Aitäh! Et seda oli ja see põhjus saab väärtustada, aga see oli suvi tee. Kas keid tahab reaal lisada? Ma võibolla siis ütlen seda, et homme on jälle nii-öelda uus päev. Me homme esitame Dmitri Gerasimovi tööd ja see arutus ring tuleb siis võibolla, et kui Hannes siin enne mainis, et võibolla see on kõige arhailisem töö näitsel, mis oli täna Kärdil, et tegelikult ma arvan, me alustasime palju arhailisemate teoste nii-öelda Jaanus Sammakul ja eile Klaudi Lepikul, kui me rääksime nende töödest ja võibolla see Kärdi töö oligi sinne üleminek, millest me siin palju kuulsime ka võibolla rahvustemaatikalt sinna kaasaega rohkem ja suurkultuuride temaatikasse, et homme nii-öelda meil ongi vaatusel, millise määral on suurkultuurid ja rahvustus tänapäeval seotud, kas nad siis saavad olla seotud ja teoreetselt sellel vastanduvad nii-öelda nähtsed, et kuidas nende suhe tänapäeval on, et meil vestavad siis Aleksander Tšakov Müürileest ja Aleksander Rostov, kes on tagutuskirjutaja. Aitäh!